Tsoom phooj ywg na, peb los saib phooj ywg tus ntawm no na yom, yog ib tug nyuam nyuj cob xub kawg kiag, kub cuag sai xwb na. Kub ces dawb paug, yav saum no ces kub ciab li no xwb na. Plaub nruab pliaj ntxhov nphoov xwb. Koj hais tias nyuam qhuav yuav los tshiab no tau yuav sab twg los yom? Xam Nai los? Kuv lab Mwas los los? Qhov no tod puas deb? Pem zos pem na. Puv tsawv thiab na, tsoom phooj ywg na. Pob tw. Txiv puas tau muaj tsib xyoos muaj yom? Cov xub kawg, rau yeej zoo nkauj kawg thiab. Qhov muag kaim kaim dawb paug no. Kub mas tuaj haum rau. Nrau ob npluo koj pom nrau thiab los? Tsis tau pom li. Los nyob ntawm yus tej nws yeej pauv, yeej nrau haum siab ntag. Cov xub kawg, rab kub tuaj tau ntseg thiab haum tas tas li. Me nyuam nyuj no ces cov xub zoo nraug tas tas li lauj. Npe hu cas ne yog? Yog qab os. Xaiv Phiab yuav poj niam thiab los? Nyob hauv zos no los koj? Xaiv Phiab Hmoob tsi no yog? Hmoob Vaj. Hmoob Vaj ces peb kwv tij xwb tiag. Hmoob Vaj. Zoo nraug tas tas li tsoom phooj ywg na. Pob tw puv puv tsawv lawm na yom. Yeej yuav puag lab Mwas los na, qhov los twb tau kaum li hnub no xwb. Lom zem xwb, ces lawv mas muab nrau tiv nyiaj tas tas. Nraug cov xub kawg kiag li. Koj puas tau thej duav muaj li cas? Tsis tau ntsuas li los? 10 cheej ob nti los? 10 cheej ob nti ces, cuaj cheej ob nti puas yog? Cuaj cheej ob nti ces nyaj muaj plaub dos txhais uas duav. Yog. Nchav tas siab lauj pab tau. Yog qhia koj tus lej xov tooj soj, cov phooj ywg lawv nrhiav nyuj li thiab lawv ho nyiam no ces lawv hu nrog koj tham thiab ho tuaj xauj thiab. Peb cov niag quav nyuj no ces yeej, ua yau kuv kiag lauj, suab mas nrov tas tas. 030, 030 ces 2274150 xwb. Hu laib tas li yom. Xaiv Phiab no yom. Kub zoo heev na, tsoom phooj ywg na, kub tsis loj heev, kub soob sawv tab sis kub mas zoo nraug npaum no na. Cuag sai xwb na tsoom phooj ywg na. Nej leej twg ho nyiam raug no los tuaj saib tom tsev no los tau, hu xov tooj mam tuaj los tau na yom. Zoo nraug kawg kiag li thiab me nyuam nyuj no.